Umslag. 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 Vekkur. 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 Hvergi. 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 Endurvinna. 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 Leiðari. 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 Erlendis. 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 Demantur. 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 Fast. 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 Efni. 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 Anta. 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 Umslag. Umslag. Vekkur. Vekkur. Hvergi. Hvergi. Endurvinna. Endurvinna. Leiðari. Leiðari. Erlendis. Erlendis. Demantur. Demantur. Fast. Fast. Efni. Efni. Enda. Enda. Máttur. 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 Kerfi. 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 Tækni. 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 Beita. Beita. Beita.
Petta. Skin. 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 Verkfall. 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 Útskýra. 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 Bjarla. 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 Vetur. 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 Klíantur. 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 Máttur. Máttur. Kerfi. Kerfi. Tækni. Tækni. Beita. Beita. Skin. Skin. Verkfall. Verkfall. Útskýra. Útskýra. Bjarla. Bjarla. Vetur. Vetur. Glíantur. Glíantur. Ford. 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 Hjarta. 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 Veski. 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 Ræðu. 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 Þakka. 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 Skófur. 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 Lest. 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 Ski. Ski.
Ski. Ski. Draugur. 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 Svindla. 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 Ford. Ford. Hjarta. Hjarta. Veski. Veski. Ræðu. Ræðu. Þakka. Þakka. Skófur. Skófur. Lest. Lest. Ski. Ski. Draugur. Draugur. Svindla. Svindla. Bambus. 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 Langt. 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 Munur. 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 Armur. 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 Kex. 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 Tól. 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 Bleikur. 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 Suðurhluta. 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 Öfund. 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 Þótt. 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 Bambus. Bambus. Langt. Langt. Munur.
Munur. Armur. Armur. Kex. Kex. Tól. Tól. Bleikur. Bleikur. Suðurhluta. Suðurhluta. Öfund. Öfund. Þótt. Þótt. Ástíð. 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 Niðurstaða. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Athuga. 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 Þögn. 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 Míla. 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 Hrópa. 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 Vináttu. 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 Busta. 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 Handrit. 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 Ástíð. Ástíð. Niðurstaða. Niðurstaða. Átta sig á. Átta sig á. Athuga. Athuga. Þögn. Þögn. Míla. Míla. Hrópa. Hrópa. Vináttu. Vináttu. Busta. Busta. Handrit. Handrit.
Elskaðir. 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 Álfur. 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 Sannarlega. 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 Inni. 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 Fauna. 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 Östur. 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 Æðislegt. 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 Ryðja. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sal. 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 Elskaðir. Elskaðir. Álfur. Álfur. Sannarlega. Sannarlega. Inni. Inni. Fána. Fána. Austur. Austur. Æðislegt. Æðislegt. Ryðja. Ryðja. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sal. Sal. Skáldskapur. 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 Mið. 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 Tilgangur. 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 Vinna. Vinna. Vinna.
Vinna. Fytu. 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 Stormur. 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 Aðgerð. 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 Lágt. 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 Núverandi. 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 Silfur. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Mið. Mið. Tilgangur. Tilgangur. Vinna. Vinna. Fytu. Fytu. Stormur. Stormur. Aðgerð. Aðgerð. Lágt. Lágt. Núverandi. Núverandi. Silfur. Silfur. Reynsla. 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 Fullkomin. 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 Hraður. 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 Byssu. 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 Bekkjarfélagi. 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 Ljúa. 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 Baka. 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 Spilla. Spilla.
Spilla. Spilla. Vaskur. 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 Snjallt. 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 Reynsla. Reynsla. Fullkomin. Fullkomin. Hraður. Hraður. Byssu. Byssu. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Ljúga. Ljúga. Baka. Baka. Spilla. Spilla. Vaskur. Vaskur. Snjallt. Snjallt. Pennavinur. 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 Sauðfé. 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 Venta. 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 Leiðtogafundi. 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 Rigning. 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 Byrja. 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 Veltu. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tré. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Pennavinur. Pennavinur. Sauðfé. Sauðfé. Venta.
Venta. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Rigning. Rigning. Byrja. Byrja. Veltu. Veltu. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tré. Tré. Halda áfram. Halda áfram. Hugur. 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 Tapa. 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 Hlutfall. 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 Renum. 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 Píanóleikari. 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 Þó. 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 Meiða. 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 Tegund. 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 Sérstniðin. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hugur. Hugur. Tapa. Tapa. Hlutfall. Hlutfall. Renum. Renum. Píanóleikari. Píanóleikari. Þó. Þó. Meiða. Meiða. Tegund. Tegund. Sérstniðin. Sérstniðin. Íttu á. Íttu á.
Postkort. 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 Flucht. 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 Banka. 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 Trúa. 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 Heimurinn. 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 Athöfn. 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 Frelsi. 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 Gosið. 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 Góðgerðarstarf. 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 Ákveða. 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 Póstkort. Póstkort. Flucht. Flucht. Banka. Banka. Trúa. Trúa. Heimurinn. Heimurinn. Athöfn. Athöfn. Frelsi. Frelsi. Gosið. Gosið. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Ákveða. Ákveða. Gler. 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 Björt. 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 Rust. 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 Skíði. Skíði. Skíði.
Skíði. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fagna. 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 Orka. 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 Samskipti. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Kvöldmatur. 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 Gler. Gler. Björt. Björt. Rust. Rust. Skíði. Skíði. Í gegnum. Í gegnum. Fagna. Fagna. Orka. Orka. Samskipti. Samskipti. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Árið. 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 Jarðskjálfti. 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 Á. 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 Dýrst. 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 Grínisti. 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 Þunglindi. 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 Leikhús. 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 Námskeið. Námskeið.
Námskeið. Námskeið. Fjórðungur. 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 Fara. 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 Árið. Árið. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Á. Á. Dýrst. Dýrst. Grínisti. Grínisti. Þunglindi. Þunglindi. Leikhús. Leikhús. Námskeið. Námskeið. Fjórðungur. Fjórðungur. Fara. Fara. Ráðleggja. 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 Aska. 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 Hraði. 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 Vissulega. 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 Átak. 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 Svæði. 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 Brenna. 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 Stutt. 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 Hringrás. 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 Sjúklingur. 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 Ráðleggja. Ráðleggja. Aska. Aska. Hraði.
Hraði. Vissulega. Vissulega. Átak. Átak. Svæði. Svæði. Brenna. Brenna. Stutt. Stutt. Hringrás. Hringrás. Sjúklingur. Sjúklingur. Dýfa. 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 Sími. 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 Bundin. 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 Meðaltal. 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 Flugvöllur. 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 Erfitt. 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 Veðurfar. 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 Önd. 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 Ita. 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 Maula. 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 Dýfa. Dýfa. Sími. Sími. Bundin. Bundin. Meðaltal. Meðaltal. Flugvöllur. Flugvöllur. Erfitt. Erfitt. Veðurfar. Veðurfar. Önd. Önd. Íta. Íta. Mála. Mála.
Byrðast. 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 Sæti. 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 Spegill. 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 Umferð. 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 Sjálfstæði. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hefðbundin. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Frí. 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 Ráðgáta. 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 Byrðast. Byrðast. Sæti. Sæti. Spegill. Spegill. Umferð. Umferð. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hefðbundin. Hefðbundin. Í staðinn. Í staðinn. Frí. Frí. Ráðgáta. Ráðgáta. Guð. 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 Gras. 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 Rött. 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 Flug. Flug. Flug.
Flug. Fjarlægð. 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 Einfalt. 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 Lögfræðingur. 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 Flytjanlegur. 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 Leyfa. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Guð. Guð. Gras. Gras. Rödd. Rödd. Flug. Flug. Fjarlægð. Fjarlægð. Einfalt. Einfalt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Leyfa. Leyfa. Skammast sín. Skammast sín. Jörð. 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 Turn. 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 Studio. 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 Gráðugur. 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 Lifta. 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 Pop. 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 Varla. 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 Kór. Kór.
Kór. Kór. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Formi. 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 Jörð. Jörð. Turn. Turn. Studio. Studio. Gráðugur. Gráðugur. Lyfta. Lyfta. Popp. Popp. Varla. Varla. Kór. Kór. Skiptast á. Skiptast á. Formi. Formi. Framkvæma. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Borgarstjóri. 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 Nema. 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 Heilsa. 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 Frjósum. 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 Skyndilega. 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 Reglulega. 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 Menga. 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 Orsök. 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 Framkvæma. Framkvæma. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Borgarstjóri.
Borgarstjóri. Nema. Nema. Heilsa. Heilsa. Frjósum. Frjósum. Skyndilega. Skyndilega. Reglulega. Reglulega. Menga. Menga. Orsök. Orsök. Heila. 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 Bátur. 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 Skoðun. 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 Óhreint. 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 Raflaða. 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 Ís. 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 Fáir. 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 Meðlimur. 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 Norður. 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 Klassískur. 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 Heila. Heila. Bátur. Bátur. Skoðun. Skoðun. Óhreint. Óhreint. Raflaða. Raflaða. Ís. Ís. Fáir. Fáir. Meðlimur. Meðlimur. Norður. Norður. Klassískur. Klassískur.
Samúð. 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 Stöð. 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 Eigandi. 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 Blautur. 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 Endurnotkun. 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 Tefja. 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 Sjó. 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 Breiður. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Byggir. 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 Samúð. Samúð. Stöð. Stöð. Eigandi. Eigandi. Blautur. Blautur. Endurnotkun. Endurnotkun. Tefja. Tefja. Sjó. Sjó. Breiður. Breiður. Í uppnámi. Í uppnámi. Byggir. Byggir. Gröf. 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 Hækka. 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 Dýfa. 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 Grár. Grár. Grár.
Grár. Skipulag. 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 Leiða. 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 Fylgja. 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 Til. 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 Leið. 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 Tökling. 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 Gröf. Gröf. Hækka. Hækka. Dýfa. Dýfa. Grár. Grár. Skipulag. Skipulag. Leiða. Leiða. Fylgja. Fylgja. Til. Til. Leið. Leið. Tökling. Tökling. Lúa. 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 Blindur. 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 Setningu. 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 Kenna. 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 Hverfa. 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 Sterkan. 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 Því. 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 Segura. Segura.
Segura. Segura. Gangstjett. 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 Mannfjöldi. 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 Lúa. Lúa. Blindur. Blindur. Setningu. Setningu. Kenna. Kenna. Hverfa. Hverfa. Sterkan. Sterkan. Því. Því. Sigra. Sigra. Gangstjett. Gangstjett. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Bráð. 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 Tónlistarmaður. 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 Avenue. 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 Ómögulegt. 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 Ljótt. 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 Festi. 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 Slys. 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 Myndarlegur. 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 Alvöru. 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 Visku. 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 Bráð. Bráð. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Avenue.
Avenue. Ómögulegt. Ómögulegt. Ljótt. Ljótt. Festi. Festi. Slys. Slys. Myndarlegur. Myndarlegur. Alvöru. Alvöru. Visku. Visku. Stöng. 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 Leiðtogi. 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 Áhrifamikill. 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 Léttvæg. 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 Brána. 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 Hreyfing. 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 Röð. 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 Hestur. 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 Belti. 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 Títill. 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 Stöng. Stöng. Leiðtogi. Leiðtogi. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Léttvæg. Léttvæg. Brána. Brána. Hreyfing. Hreyfing. Röð. Röð. Hestur. Hestur. Belti. Belti. Títill. Títill.
Dýrmætur. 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 Átt. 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 Blása. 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 Telja. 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 Ríkisborgari. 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 Flóð. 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 Hægur. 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 Svan. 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 Mótmæla. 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 Mikið. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Átt. Átt. Blása. Blása. Telja. Telja. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Flóð. Flóð. Hægur. Hægur. Svan. Svan. Mótmæla. Mótmæla. Mikið. Mikið. Verða. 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 Frekar. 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 Aftur. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Uppskeru. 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 Staðreynd. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Mæla. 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 Mataræði. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Verða. Verða. Frekar. Frekar. Aftur. Aftur. Vísindaleg. Vísindaleg. Uppskeru. Uppskeru. Staðreynd. Staðreynd. Ein leið. Ein leið. Mæla. Mæla. Mataræði. Mataræði. Reyðu fé. Reyðu fé. Saga. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Gleðinlegur. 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 Skipun. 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 Vegna. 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 Hált. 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 Alinn. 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 Half. Half.
Haf. Haf. Uppgötva. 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 Þjálfari. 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 Saga. Saga. Bankaðu á. Bankaðu á. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Skipun. Skipun. Vegna. Vegna. Hált. Hált. Alinn. Alinn. Haf. Haf. Uppgötva. Uppgötva. Þjálfari. Þjálfari. Þota. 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 Höfuðborg. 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 Svipað. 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 Mínus. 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 Fjársjóður. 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 Þungur. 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 Klárt. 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 Öld. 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 Vel. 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 Auka. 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 Þota. Þota. Höfuðborg. Höfuðborg. Svipað.
Svipað. Mínus. Mínus. Fjársjóður. Fjársjóður. Þungur. Þungur. Klárt. Klárt. Öld. Öld. Vel. Vel. Auka. Auka. Vængur. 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 Kostnaður. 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 Þjófur. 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 Eyðileggja. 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 Mynd. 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 Bókasafn. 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 Hæll. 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 Stríð. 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 Flugvél. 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 Keðja. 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 Vængur. Vængur. Kostnaður. Kostnaður. Þjófur. Þjófur. Eyðileggja. Eyðileggja. Mynd. Mynd. Bókasafn. Bókasafn. Hæll. Hæll. Stríð. Stríð. Flugvél. Flugvél. Keðja. Keðja.
Olusk. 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 Almennt. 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 Flugfélag. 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 Lána. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sérstakt. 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 Skipstjóri. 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 Þakk. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Heil. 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 Olusk. Olusk. Almennt. Almennt. Flugfélag. Flugfélag. Lána. Lána. Annað hvort. Annað hvort. Sérstakt. Sérstakt. Skipstjóri. Skipstjóri. Þakk. Þakk. Hér að neðan. Hér að neðan. Heil. Heil. Samfélag. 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 Dómari. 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 Keira. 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 Frábær. Frábær. Frábær.
Frábær. Neita. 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 Mistakast. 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 Fyrirgefa. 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 Milljónir. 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 Keppni. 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 Skrýmsli. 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 Samfélag. Samfélag. Dómari. Dómari. Kæra. Kæra. Frábær. Frábær. Neita. Neita. Mistakast. Mistakast. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Milljónir. Milljónir. Keppni. Keppni. Skrýmsli. Skrýmsli. Setning. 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 Rólegur. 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 Biðja. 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 Framleiða. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Gjöf. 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 Múrsteinn. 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 Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Hjálm. Baðherbergi. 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 Ennþá. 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 Setning. Setning. Rólegur. Rólegur. Biðja. Biðja. Framleiða. Framleiða. Nú þegar. Nú þegar. Gjöf. Gjöf. Múrsteinn. Múrsteinn. Hjálm. Hjálm. Baðherbergi. Baðherbergi. Ennþá. Ennþá. Aðdáandi. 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 Menning. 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 Ytri. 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 Þreyttur. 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 Heppni. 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 Aðskilja. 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 Fortjald. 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 Jarða. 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 Strönd. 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 Fótbolti. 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 Aðdáandi. Aðdáandi. Menning. Menning. Ytri.
Ytri. Þreyttur. Þreyttur. Heppni. Heppni. Aðskilja. Aðskilja. Fortjald. Fortjald. Jarða. Jarða. Strönd. Strönd. Fótbolti. Fótbolti. Búast. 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 Stigi. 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 Skemmtilega. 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 Keisari. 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 Heiðarlegur. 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 Síðan. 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 Alþjóðlegt. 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 Kjúklingur. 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 Tímaritið. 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 Andaðu. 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 Búast. Búast. Stigi. Stigi. Skemmtilega. Skemmtilega. Keisari. Keisari. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Síðan. Síðan. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Kjúklingur. Kjúklingur. Tímaritið. Tímaritið. Andaðu. Andaðu.
Uppspretta. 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 Flut. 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 Dalur. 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 Brút. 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 Kvorki. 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 Manna. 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 Dagatal. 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 Krukku. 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 Stela. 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 Hliðið. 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 Uppspretta. Uppspretta. Hlut. Hlut. Dalur. Dalur. Brút. Brút. Kvorki. Kvorki. Manna. Manna. Dagatal. Dagatal. Krukku. Krukku. Stela. Stela. Hliðið. Hliðið. Ásamt. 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 Strax. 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 Alltaf. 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 Hörmung. Hörmung. Hörmung.
Hörmung. Styttu. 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 Meðan. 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 Borð. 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 Skemmtun. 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 Útlendingur. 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 Bjóða. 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 Ásamt. Ásamt. Strax. Strax. Alltaf. Alltaf. Hörmung. Hörmung. Styttu. Styttu. Meðan. Meðan. Borð. Borð. Skemmtun. Skemmtun. Útlendingur. Útlendingur. Bjóða. Bjóða. Bakari. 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 Hitastig. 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 Gera. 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 Einmana. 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 Vindur. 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 Tungumál. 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 Veggfóður. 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 Umönnun. Umönnun.
Umönnun. Umönnun. Fangelsi. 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 Stíl. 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 Bakari. Bakari. Hitastig. Hitastig. Gera. Gera. Einmana. Einmana. Vindur. Vindur. Tungumál. Tungumál. Veggfóður. Veggfóður. Umönnun. Umönnun. Fangelsi. Fangelsi. Stíl. Stíl. Útsýni. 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 Tome. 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 Heiðarleiki. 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 Sovandi. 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 Fatlara. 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 Píramída. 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 Vöxtur. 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 Prósent. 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 Ótrúlegt. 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 Meðal. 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 Útsýni. Útsýni. Dómi. Dómi. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Sofandi. Sofandi. Fallara. Fallara. Píramída. Píramída. Vöxtur. Vöxtur. Prósent. Prósent. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Meðal. Meðal. Vandræði. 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 Undra. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Bíta. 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 Skrifstofa. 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 Kennari. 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 Vinnustaður. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Skýrsla. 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 Framtíð. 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 Vandræði. Vandræði. Undra. Undra. Benda til. Benda til. Bíta. Bíta. Skrifstofa. Skrifstofa. Kennari. Kennari. Vinnustaður. Vinnustaður. Fyrir utan. Fyrir utan. Skýrsla. Skýrsla. Framtíð. Framtíð.